Tarlumobi ma di hamu amangboru nami, marga Sihombing. Dohot di hamu Sihombing Tutur, marga Purba. Mauliate ma di hamu anggi partubu nami, marga Sihombing, marga Purba. Ndang perlu tutu rohamuna, di na manjalo sinamot hamu. Sinamot na godang i sian paribangan ni amanta marga Sihombing. Tong do dipasahat hamu, dipasangap hamu hami. Haha dolimuna, haha doli partubu, marga Pasaribu. Tung mansai las roha nami, marhite tondi nami. Sai anggiat ma tutu mangkaramehon do tubu di hita angka sisada roha, sisada las ni roha mangkaramehon do. Asa dohononku ma songon nidok ni natua-tua, asa nia Arinta ma na marnama tubu, molo hepok hita marsibaluan. Alana ma sidohonon, molo tung adong di angka ulaon, ari na mangihut on, ulaon ni pargandingonta di marga Sihombing. Molo hami di jolo, berarti hamu ma di pudi nami. Molo hamu di jolo, hami ma di pudi nami. Alani i ma di lae niba dohot iboto niba. Dison ito lae, ro do hami angka ulaon marga Pasaribu. I ma di na mangadopi pesta pamasumasuon ni bere nami dohot boru nami. Alani i ma, molo songon pe hami na torop di angka ito dohot angka ida, las ma roha ni laengku dohot ibotongku. Asa dohononku ma songon nidok ni natua-tua, asa pinantikhon hujur ma tondi ni tondi. Tutu dia pe laho laengku dohot ibotongku, tongtong ma na horas parsaulian dohot di bere niba dohot di boru niba. Songon i ma sidohononku, songon hata sian hami sijalo hita, marhite Marga nami ra hamu, do nami do bota. Oh, i do, hami do. Oh. Gabe ma. Amang pargonsi nami. Gabe ma, gabe. Alana sipayaman hami, asa tung marsisimukan jo hami, marsidalangan do haha doli nami on. Asa hamu amang na pusi. Santabi ma amang, amang raja bolon. Santabi ma inang, inang soripada. Santabi di hamuna, o dongan-dongan sahuta. Na ro tu pesta ujung ni anak nami on. Nunga ujung be hami dohot parboru, mandapothon hamu tulang di haboion. Naeng pasahathon tingting marangkup na ro tu jolo tulang. Balian na ro. Bulung na marsapu, bulung ni simarlasuna, dijalo ma tingting marangkup, didok ma hata pasupasu. Jangka na ula, baen partonduan ni rere, sai boru-boru ni tulang. Boru ni sempe ni anak bere, sai boru-boru ni tulang. Boru ni sempe ni anak bere. Salamat, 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 sai salamat. Horas ma, horas ma, horas ma. Gabe jala horas ma. Nunga sahat be tu raja i tulang nami Tintin Marangkup. Andorang so sahat angka tulang, si ulos na marrambu, ulos na ganjang, pasahatonmuna tu hami, boha tulang? Tung tangkas do sandok barita purdalualu, jala tarbarita do raja i, anak ni na mora, na malo mansari, tarhaula na mida. Boha roha tulang? Boha ma jo ihusiphon boru nami, asa adong ulaon nami, amang. Parjolo ma i, atik boha, haruati ulaon i, asa parjolo ma jo tulang. Ulos na so ra ujung i, asa ro angka pandaraman ni angka anak muda, hela muda, taring ro. Gabe ma jala horas angka raja ni amang. Ujalo hami do pasupasu sian Tuhan i. Godang ho ma pasupasu na mora. Jala godang angka partangkang. Alai nga na simpul raja ni amangboru, ndang hami si Purba partangkang i dohot na mora i. Molo tung pe di angka na marsogot di naung. Ayo bantu, bantu adanya, Bos. Bantu, bantu naikkan adanya, Bos. Adanya, Bos. Di siala iba marbagi. Baen ma tusi dohonon nami, tu hamu angka raja ni amangboru nami. Gabe jala horas, Tulang. Jadi, adong ma angka tingki na lehet, ade. Jadi, hombar i do be inang na didokmuna i, ba adong ma angka tingki ni haduan. Adong ma i. Alai saonari parhiteanna sahat ma angka na uli, sahat na denggan, asa tung las badan ni angka na on, pargellengon tarlobi ma di anak dohot parumaen, ulos sitorop rambu saganjang i ma ate. Gabe jala horas. Baen lagi, jadi parjolo parsapot ma, parsapot. Itu si, Lida, oke, oke. Lida, oke. Parjolo parsapot. Oke, besok. Jangan yang di atas, yang di atas, yang di atas, yang di atas. Ini, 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 ini. Tageser jo songon i. Oke, nah. Tarpahundul ma da. Kasih adanya, Bos. Baen ma, Tulang. Halo, Bang. Ya, halo juga, halo juga, halo juga, Dek. Stabil. Nggak ada hadiah, nggak kurang stabil ini, nggak ada hadiahnya. Kasih hadiah dulu, Bos. Kasih hadiah dulu, Bos. Hadiah, hadiah. Jadi, i do lae dohot ibotongku. Nga ro ma hami sonari pasahathon ulos pansamot tu laengku dohot ibotongku. Anggiat ma tutu ulos pansamot on marsaboto na uli ma on tu laengku dohot ibotongku. Jala siboan na denggan dohot siganjang umur ma on, songon i ma laengku dohot ibotongku, patogu-togu pahompu. Emma tutu. Ina ma, Tulang. Jetor musik nama. Apa? Apa? Gabe, gabe, gabe. Paboa do uling-ulingan. Oke, horas. Lagi kerja, Bang, lagi kerja, Bang. Tu hela ma, helamuna dohot borumuna. Markoda tu ina, markoda. Senyum, Boka. Oke, pengantin, pengantin. Oke. Halilintar. Sumpah, kayak mantan tunangan aku kau, Bang. Iya, itu dia. Tunanganmu ya. Iya. Tunanganmu itu ya aku. Kirimlah hadiahnya. Saya non ulos pansamot, ulos hela on, dohot hela. Baen do ulos, singkop ma non ulos toholan i suhutna sian i, ito marpusi ma non pengantin ade, unang palo jauh. Oke. Saran, ulang lupa do hamu 19.000, masa songon na bagak bere, mana? Sabola pira hamu mulai. Oke, baen ma tulang. Tunanganmu itu nya, makanya kirimlah hadiahnya dulu, hadiahnya. Tengoklah di kotak hadiah itu kan ada hadiah banyak situ. Kirimlah hadiahnya, biar pacaran kita. Biar jadian kita, kirimlah hadiahnya. Berarti tengok-tengok orang ini kau, tengoklah. Menunggu hadiah orang itu. Ndang gabe baenonmuna be hamuna songon na biasa, songon boli-boli, ho be boru, hot nama hamu rumah tangga. Sahat tu seumur hidup. Ima boru, simanuk itu. Dia mengatakan bahwa dia sudah menikah. Iya, kirimlah hadiah kita. Molo tung adong pe persoalanmu di keluargamu, so tung gabe terroho tu gabe. Adong be so gabe tu ayam, ya. Gabe tu ayam. Jadi, masih orang tu gabe. Molo masih terboy do. Tu barita. Ya, aku sudah menikah, aku sudah menikah. Oh, mama, mama, mertua, mother. Nih, lagi. Molo tung pe marulaon di dolokmuna, amang, lope so hamu ma di gontingmuna. Molo tung pe hamu ma di baramuna, raja-raja, so hamu pergi hela. Ndang arti, molo modom pe ndang arti di luar. Tu raja tondi. Kita salah kada tu dua. Binasada ni Tuhan i, tung so boi sirangon i. Pos ma roha, inang boru ni donganku. Hami saur matua. Hai, hai juga, hai juga. Mauliate ma. Na tulang. O tulang, asa tauduti. Jadi, ia naeng tulang kumpul keluarga. Jadi, dalam uduti tulang, asa singkop, jolo tarsingkop ma jo nasida nai, baru ma taus holong ma, mampusi ma tabana te. Jolo nasida nai mardalan ma jo singkop ate tulang ate. Oke, oke. Songon i ma, asa mangarade, pintor ruba-ruba ma ra molo tarahana. Sijalo pamarai, Ama ni Angel. Pintor ruba-ruba ma si. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Alana 11 ulos on di tingki na mardongan tubu. Oke. Baru si Uti Ampang i son. Na dia si Uti Ampang i. Si Juli. Son, son pa Juli na. Di hita. Oke. Alana nga mardalan dua. Baru. Dia na ma, dia na. Tolu sada, tolu sada sa. Tolu sada, tolu dua, tolu tolu. Opa, tolu sada, pomparan ni Ompu Fikri. Tolu dua, Ama Abbas. Tolu tolu, pomparan ni Ompu Musa. Nunga baru ompung manjalo ompung. Ompung. Baru parorot Ama Lumba, baru bere ma. Bere ma Ama ni Febri. Ompung parorot, parorot. Ida Ama Lumba. Ida na mardongan tubu. Sian nai ulos on. Baru bere. Rade ida so. Ama ni Febri. Oke. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom, pitu, ualu. Ini dia sudah tolu. Seperti ini, oke. Ualu nai ma hormat tulang, sada ma sorti, pas sia. Oke. Jadi, ama sijalo pamarai. Pamarai, masuk dulu. Pamarai. Antar sama, siapa pamarai? Nunga haha ni hela. Haha ni hela. Itu banyak kamu tuh. Pamarai, no. Itu sada do tulang-tulang hamu sabui. Pamarai. No. Haha ni hela, no. Haha ni hela. Haha ni hela, siapa? Oke, tolu sada. Ya, tolu sada, nunga. Haha ni hela. Oh, tolu sada, tolu dua. Ya, tolu tolu sorti, baru ompung. Ompung dia, ompung. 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 Nunga. Oke, baru dia, parorot. Parorot. Ayo, baru sada nai bere. Atau awal bere. Kalau cuma parorot, ha? Nah, kalau berdua, sada ma sorti, ualu ma, ualu ma hormat, sada ma sorti. Nah, sorti ma dia. Sada, dua, tolu, opat, lima, onom. Ai, baen hamu ma hatana, Bang, pasahat hamu ma. Ai dia, selesai sudah. Oke, baen ma tulang, baen ma tulang. Pagabe na tung hataboan. So tangkas dibereng hami hamu na saluhutna angka na marhahamaranggi, angka na marhahamaranggi. Di bulan na ro dipasu-pasu Tuhan hamu, parhorasan. Oke. Ama, ama, provinsi jala tu tolu, nah. Oke, ijalo be tu dia kartuna da. Ijalo tulang i. Oke, nah. Sijalo tu tolu, nah. Asal, nah, nah. Nga dia. Sijalo tu tolu. Apaan, Bos? Oke, tiga maju. Sore. Oke, tiga maju. Dia kursi bae, kamu, tiga. Nah, nanti karena ijalo na masih ada. Nah, nanti karena ada motor kami nuaeng, mau tu kalau kata, atau mau solong nuaeng tu hela muna, pasti ke masa tahu atau. Jadi songon i ma. Makanya dia tahu amplop, amplop, amplop dulu. Jadi songon i ma. Parjolo ma di jolo. Sijalo paraman. Oke, tarmangarai ma. Na manjalo amplop ni ulos, dia kamu tu helanta sisana. Ini do pangidoanmuna sabangun na targanggu ison. Oke, ison ma silang amplop ison. Oke da. Alai tu langat tingki on, hamu do na mamorgingkuna pole dia tu, alai langsung ma, alai. Langsung ma, alai pole dia tu be. Olo, olo. Au mandok hata? Jadi songon i ma, mauliate ma di Tuhan, di bagasan tingki on. Silang baen huruf, inna silang Toba, dan manggoar huruf. Na magodang di dapot do sude marlas ni roha. Mauliate ma di Tuhan. Boru hasian, dohot hela. Saonnari nunga marhasohotan be hamuna. Ingkon hot ma hamuna rumah tanggamuna. Jala ingkon hamu hata ni panditanta nangkaning. Na so jadi hamu marsirang anggo so sirang di hamatean. Jadi asa sahat tuson, pagogo hamu martangiang tu Tuhan. Jala ingkon tahan do hamu sude angka cobaan ni di keluarga i. Songon nidokkon ni bapam nangkaning, au bapatuam do. Dia marsogot, alana rumah tangga on ndang na tammat. Sudena i ingkon adong do, istilahna burbar parnidop inna laho tu dimposna. Jadi sudena i ingkon adong do i pengalaman i sude. I sude istilahna molo dia marsogot ho hurang lobi di rumah tangga i. Unang tor ro ho tu bedem ala jonok. Adong do dison bapam. Nang i, tuson do ho parjolo mangalualu. Unang tor tu hami. Da, boru hasian da. Songon i nang ho hela. Buat ma roha ni on, borungkon. Da hela da. Marsianjuanjuan ho. Baen ma kebijaksanaan. Songon dia ma rupani lenggak-lenggokna Ihuthon rura i, alai tiop, tiop tong sada. I ma nangkaning tampukna. Ho do kepala rumah tangga, imana sebagai leher. Ndang boi holan ho. Ala rumah tangga misalna ho, kepala rumah tangga, ndang boi meret kepala i, anggo so adong leher. Jadi ingkon rap sadalan do i leher dohot kepala. Jadi kebijaksanaan, kebijaksanaan i, i ma buat sian ilmu si raja, i ma si Salomo na tarsurat i. Da, baen kebijaksanaan na marrumah tangga i. Da, helana, songon i nang ho boru hasian. Jadi songon nidokkon ni na matua ma dohononku. Asa balintang ma pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu ma gabe, nga hubereng hami hamu, helangku dohot borungku, marsipaolooloan. Sahat ma solu, sahat tu bontean, sahat tu Tigaras. Leleng ma hita mangolu, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma hita saluhutna na maroloolo marboru. Horas. Asa tangki ma ulalang, galinggang ma arga-rege. Sai tubu ma di hamu anak partahi urualang dohot boru. Molo tong tambaanmu do, tambai ma. Boru ni raja. Mauliate ma di Tuhan, di bagasan sadari on, nunga ma dijalo hamu pasupasu parbogason sian bagas joro ni Tuhanta, i ma na marhitehon amang pandita dohot angka parhalado. Molo au amang, boru Hombing do au. Alai ala nga dialap ho be borungkon, gabe parsinondukmu, gabe helangku ma ho. Jadi disi huboto anak sasada do ho, borungkon pe boru sasada. Jadi ma hamuna songon pardalan ni ulos nangkaning 11, anak sasada i gabe 11 ma hamuna. Damang da, jala borungkon termasuk na manja do on dibaen omakna dohot bapakna. Jadi ingkon sabar ho manganju da hela. Ingkon sabar sasabar-sabarna ho. Unang ala adong parsoalan saotik gabe tor ditekan ho borungkon da hela. Ingkon marsianjuan ma hamuna. Ingkon denggan begeonnami baritamuna damang da. Dohot ho da boru, unang be ingot songon i jolo ni omakmi. Da inang, ingkon denggan ma ho di jolo ni simatuam jala burju ma ho marsimatua ala holan ho do parumaenna da inang. Unang ma gabe dibaen ho be songon i jolo omakmi da inang da. Gabe ma hamu na dua maranak marboru. Musik. Musik. Marmusik do. I do, i do. Oh, i do. Kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai, kasihnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Kasihnya seperti sungai di hatiku. Berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai, berkatnya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu susah, mengalir di waktu senang. Berkatnya seperti sungai di hatiku. Jadi nga sae be tu angka pariban na manjolo hulala, baru pe tu angka na martuduan annon. Simandokkon. Oh, simandokkon na. Nga male do to ito ulos simandokkon, mandok na uli ma on do mandok na denggan. I ma tutu helangku dohot borungku. Alai ndang boi ro laemu dohot itom inang sian pangarantoan. Adong do dilehon ganti ni kado na tu hamu. Ro ma, aha lomo ni roham da boru. Ah, jadi songon i ma ate, parjolo ma jo hami. Ah, jadi songon i ma, asa dos rohanta. Jadi mulai sian toruan sada sahat tu toruan tolu, nang sian angka na mardongan tubu, hurasa rap ma hita ate. Oke, sali masuk ma hita. Jadi songon i ma di hamuna dongan tubu nami na huhut hami dison. Boha, parpudi do hamu angka. Mauliate ma gabe jala horas, molo hami dongan tubu na adong ditinggal dison, annon pe hupasahat hami sian hami. Jadi mauliate. Jadi songon i ma. Toruan sada ma jolo ate. Toruan tolu. Jadi songon i ma di hita angka na marhahamaranggi, na mardongan tubu, dison ma hita saluhutna. Bah, ro hita. Di hita na mardongan tubu. Hita na mardongan tubu, sai dison hita. Na mardongan tubu. Ah, jadi songon i ma di hamuna, molo tu ahu marompung do ho. Da. Jadi dison ma nuaeng hulahula naeng mambaen silas ni roha, i ma marhite ulos. Alai parjolo sidohononku tu ho hela, manang ho boru. Molo muruk hela on, pintor bonek las da. Alai ndang na lo mandidi da, pintor baen kopina, asa lambok rohana. Da. Jadi songon i do tu ho pahompu. Molo muruk pe borungkon, pintor boan piso. Alana pintor iris bawang, tuor Indomie, pintor rap mangallang hamu. Da. Ah, jadi molo songon i hamu tu angka tingki na mangihut i, ndang adong be di hamu parsalisian. Jadi di haroro nami dison, molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, i ma ulos na marrambu. Jala parjolo dohonon nami nangkaning tu ho, nga manjalo pasupasu ho sian Tuhan i. Aha ma didok tu hamuna? Apa, apa sih, Kak? Jadi sirang hamu, anggo ndang sinirang nga mate. Molo ele, ai adong dope di HP nomor ni anak boru na naung lewat, ndang be. Ai na manungkun do ahu hamuna. Jadi di ho boru, adong dope? Ndang be. Holan on ma. Mauliate ma. Jala i do, molo dung laho rumah tangga iba, ingkon sada ma nang roha. Jala unang adong pilik-pilik be, pamerengon, da. Jadi songon i ma. Molo tung songon on pe na boi tarpatupa hami, las ma roha ni badanmu nang roha ni tondim. Asa dohonon ma songon na nidok ni na matua. Asa balintang pagabe ma tumundalhon sitadoan, arimu ma gabe, nga tangkas be hamu marsipaolo-oloan. Iya, i ma tutu. Asa bintang na rumiris ma tu hamuna so moro. Anak pe di hamu riris, boru pe anggiat ma torop. Iya, i ma tutu. Gabe ma. Jadi asa tubu do alo-alo di tombak ni panurirang. Hami pe martangiang ma tu Amanta Debata, sai tubu ma di hamu anak na malo dohot borumuna na gabe di pamingkunan. Iya, i ma tutu. Naeng pasahaton nami ma silas ni roha nami. Gabe, Amang, gabe. Na marrambu. Asa baen ma na opat. Gabe, Amang, gabe, Amang. Pasahat hami tu boru. Adong ho? Permisi ma tu parjolo hami damang. Jadi di hamuna omak ni si Jospan dohot bapak ni si Jospan, ro hami dison pasahat ulos sian punguanta Purba, boru ibebere na adong di Juma Sulu. Jadi di bagasan tingki on, boru dohot ho hela, mangalusi badan ma hami, boru mangalusi tondi, Debata ma. Jadi on ma ulosmuna, sampe sari matua, marboru ma hamu tu jolo son. Jam ma umurmuna, sai roa ma hamuna, rumah tangga na bahagia ma hamu tu jolo son. Hata ni salusalupa ma dohononku, maronang ma inna, paronang Sidikalang, marbajubaju sita. Nunga pasahat hamu tu hami hulahulamuna marga Purba, adokmuna na gok. Songon on taon i, sai tubu ma di hamuna anak manang boru, pasupasuon. Emma tutu. Aha muse? Nggak bisa di sini lagu metal, Bang. Ini kan lagi acara adat ini, Bang. Eko, nggak bisa, Bang. Lain kali lah, Bang, ya. Manang so sadia pe, sai tong i ma gula, baenonmuna do asin sirap. Sekali aja, Bang. Bukannya nggak mau kami, tapi gimana lah ya, ini acara adat, Bos. Kalau adat kayak gini kan nggak bisa lagu-lagu band. Biar ngangguk semua, Bang. Ngantuk lagi. Iya memang, Bang. Bagi hadiahnya dulu, Bang. Bagi hadiahnya dulu, Bang. Tapi kalau nanti, Bang, dimarahin nanti kita. Bagi hadiahnya dulu, Bang. Anu ko jadi omakmu, unang ko maringgati. Hata pasupasuon ma sidohononku. Sampe. Songon i do sidohononku. Dulu aku, Bang. Oke, Sian, oke, Sian, oke, Sian. Oke, Sian. Oke, sayang, oke. Bagi, jangan lupa bagi hadiahnya, Bang. Emma tutu, musik ma. Gabe, gabe. Baik, baik. Ayo. Jadi mauliate ma. Jadi ahu na marpangidoan do. Sijalo pariban sahat tu angka namboruna, sahat tu boru, tu angka bere, ibebere, suang songon i nang boru Purba saluhutna, saling masuk ma. Hita, amu. Amangboruna, amangboruna hita, hita na onom. Angka anakku dohot angka iongku. Masuk kita. Tu boru na matua, tu boru na matua Purba, ro ma hamu, mambahen ma hita. Jadi songon i do rohami dison naeng babaoan. Hami onom na babaoan. Onom ma amangboru ni anakmu. Au ma sian hami. Di siala ni molo dung do pinungka, molo dung do pinungka, mangula gogo. Jala dos do mangalului sian lamu. Jala ingkon boi do. Adong boras jabu, adong hepeng. Jadi dison roha pasahathon ulos. Gabe angka singkop hamu angka boru nami. Ma. Jadi songon i ma. Molo tung parpudi pe angka tulang, langsung hamu ate. Asa pasahat hami ma tu dongan tubu nami, saulak hami na di huta. Wah, gabe ma jala horas ate. Di hita pinompar ni ompunta Toga Purba na adong di huta Polling on, boru, bere, ibebere. Dison ma hita saluhutna. Pinompar ni ompunta si Toga Purba, boru, bere nang ibebere na adong di Polling on. Ro ma hita tuson. Tole. Ro ma ho, tu on. Di hita na mardongan tubu, boru dohot bere na adong di Polling on, dison ma hita. Tapangke ma martingkian on, marudon. Ayo. Nga sampe hita. Tole, dison hita. Apa do? Terus berapa? Jadi songon i do di hamu hela nami dohot boru nami. Di partingkian na uli on, molo hami marga Purba na adong di Polling on, boru dohot bere. Terus songon on pe di bagasan on di parro nami. Maklum ma hamu angka na di ulaon. Jadi didok di hamu hela dohot boru, sidohonon nami do hamu. Na pinadong ni Debata, tung na so jadi sirangan ni jolma. Nga tahu ma da, boru da. Asa dohononku ma songon hata ni natuatua, asa tubuan anak ma tubuan singkoru, tubuan singkoru. Tubuan anak ma tong ho, tubuan boru, asa dongan hami antong. Boru ate dohot ho hela. Dohononku do hamuna. Molo hea dibege ho cerita ni burung ate. So tung dibege ho hata ni jolma. So tung dibege ho hata ni halak ate. Jadi, i ma ingot. Ingot, jangan dengarkan omongan orang. Ate, so tung dibege ho boru da. Jadi na songon i ma di hamuna parmusik nami. Jangan dengarkan omongan orang. Ate, adong boru. Sada hata ma hita angka boru. Oke, ala ni sudah, lama. Lama, lagu ni. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling angka dongan huta nami. Molo Tuhan on dope sian angka dongan tubu, dongan huta. Hupasahat hami tu hamu, asa hupasahat hami, sai amang nona sahat tu hulahula. On nama, sian dongan huta. I nama. Jadi songon i ma. Ala nga singkop sian hita angka amang dongan tubu, boru, bere, nang ibebere. Sonari ma hupasahat hami ma tu tulang nami si Mulia. Alai molo boi hami marpangidoan, na udut ma dohot hulahula pangolian dohot angka bona tulang, bona ni ari. Songon i ma marpangidoan hami angka pargellengon, angka raja nami. Sonari pe hupasahat hami tu tulang nami si Mulia. Si Mulia. Molo boi do pangidoan nami alani ahu. Mana, Bang? Mana, Bang? Mana, Bang? Oke, alani situasi. Komentar, komentar. Jadi di hita dongan ni tulang si Mulia, boru, bere, ibebere. Asa dison hita, nga ro tingki tu hita laho pasahathon ulos tu parboru, tu berenta. Suang songon i tulang nami Siregar, tulang. Rap hita tulang laho pasahat ulos na marrambu tu pahompu-muna. Di hita dongan sahuta. System, na ison nama kesempatan, on nama terakhir. Alana rombongan ni hulahula na tongku tai huida. Hulahula boru, i do disi. Asa taboan do staf tuson. Tarsongon di hita Siburian. Asa tarida di haroro ni tulang Siburian. Asa marsiaturan di hita marga Siburian na adong ro tu ulaon on. Asa marsiaturan tarlumobi dohot Paniaran dohot tulang nami Siregar. Asa rinding ma hita ison dohot tulang. Molo tung pe manggorahon nangkaning amangborunta Sihombing, halak i ma na manggorahon muse di haroronta. Alai molo tulang Siburian, torjotor ma jo ison asa tarida. Songon i ma jo pangidoan dohot tulang Siregar. Gabe jala horas. Di hita Toga Sihite, boru, bere, ibebere. Dung sae Siburian annon, masuk ma hita. Unang pola marganjang-ganjang be, pulik Sihite, pulik on. Masuk Siburian rombonganna sudena, tor masuk ma hita. Alai molo adong naeng mandok hata, idokkon tu amangborunta Purba. Gabe, molo boi pangidoan nami, lak dison ma hulahula nami nian, hulahula na marhahamaranggi. Sihombing. Sihombing, Nainggolan, Butarbutar. Suang songon i do angka bona ni ari nami. Molo boi pangidoan nami nian. Sali masuk ma hamu angka raja nami. Hupasahat hami songon tu hulahula nami Siburian. Jadi, apa hita borhat? Ah, hita ma, tarapot ma hita. Borhat hita. Mamereng situasi hita ni, marlange-lange do. Hami Siburian pe sotong tulang. Ate. Ah, tu sabanta. Oke, mamereng situasi hita ate. Otik pe idok alai pe adat. Cuma diperhatikan, itu aja. Jadi, mauliate ma. Di ho bere, bere tuson. Dohot ho bere Sihombing. Las rohanta di bagasan tingki on. Di naung singkop hamu manjalo pasupasu pardongansaripeon sian joro ni Tuhanta. Di siala i las rohanami angka tulangmu. Ro hami mandapothon hamu laho mangalehon hata pasupasu tu hamu na berenami. Asa anggiat ma marhite tangiangnami dapotan pasupasu hamu na bere. Tulangmuna, angka ompungmuna tu hamuna. Jadi tangiang ni tulang tu hamu. Asa sai anggiat ma rumah tangga na hasea hamu. Rumah tangga sitiruon. Jala sioloi poda, sioloi ajar. Ate da bere da, sibahen sangap di natoras. ingot hamu. Asa tarpasupasu, ingkon habiaranmuna ma natorasmuna. Oloi pudana, ate. Asa tangiang ni tulang pe. Bintang ma na rumiris, ompu na sumorop di dolok ni tua. Anak pe di hamu na dua, bere. Riris, boru torop, donganmuna ma antong saur matua. Asa tangiang nami, anggiat ma tutu pinantik hujur di jolo ni tapian. Tung tu dia hamu mangalangka, tu dolok hamu dapotan, tu toruan dapotan pambagaran na lomak. Ima tutu. Suang songon i di bagasan tingki on pe tangiang nami. Anggiat ma rongkapmu gabe, rongkapmu saur matua, Sihombing na berena, asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean di Tigaras. Leleng hamu saluhutna mangolu. Sahat ma gabe huhut jala horas. Asa eme sitamba tua parlinggoman na siborok. Debata sian tua, sude hita diparorot. Songon i ma sahat ni hata nami, sian tulangmu da. Jadi songon i ma hulala, ala nangkaning di panggoraon ni marga Purba, sahali i ma, pola mandok hata ma sonari, alai nang pe nang hami jolo songon dia di hita tarak ni hulahula. Sahali manjalo gondang do hita. Pola hami parjolo. Jadi songon i ma di hita Siburian, atik boha dope na mambahen hata do. Boru bere, tulang nami Siregar. Tulang Siregar. Sisada hata ma. Oh, holan Siburian ma jo parjolo ate ma. Oh, mauliate. Jadi amang na malo nami. Gabe, amang. Naeng pasahat ulos ma hami tu bere nami. Baen hamu ma amang gondang na hombar tusi. Gabe, gabe. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa Tuhan mau lakukan, apa pun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kuserahkan. Oleh kuasa darah yang kudus, sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apa Tuhan yang mau lakukan, apa yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhanku senang, semua kurelakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Jadi songon i ma amangboru. Olo, jadi tung songon i ma amangboru, tung songon i pe ulos na boi tarpasahat hami di bagasan partingkian on. I ma ulos ni badan tu berenami. Sai anggiat ma tutu songon hata ni ulos na boi tarpasahat hami di bagasan partingkian on. Asa ganjang ma tutu barita gabe, ganjang barita horas sian berenami on, begeonnami tu joloan ni ari on. Asa dapot ma tutu songon hata ni na matua na mandok: Tubuan laklak inna, tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tu joloan ni ari on, tubuan anak, tubuan boru, donganmuna ma tongtong saur matua. Emma tutu. Asa eme sitambatua ma parlinggoman ni siborok. Debata ma na martua, tongtong ma hita on diparorot. Emma tutu. Asa sahat-sahat ni solu sahat ma tu bontean ni Tigaras. Leleng. Habis jam, udah jam malam ini, lembur lah, lembur. Lembur, Bos. Inilah sakitnya cari uang ini. Jadi sonari tu pasahat hami ma tu hulahula nami, bona tulang nami marga Sidi. Manalu, la sibuk banget marga nami. Hulahula nami angka parulian na marhahamaranggi. Mana, Bos? Sedikit, Bos. Manalu, Sihombing, Sihombing. Lembur ini, Bos, lembur. Nainggolan. Butar-butar. Oh, lupa istilah teh. Sama tu pemerintah setempat nanti. Oke. Jadi, di hamu amangboru nami. Songon. Jadi, songon hami ro, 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 ro. Di mana posisinya, bosku? Di lapangan, bosku. Jadi, di lapangan, bos. Bantu bagi dulu hadiahnya, bosku. Ndang boi sian jolma. Ndang pun na sude pasupasu i. Gabe sian hulahula. Jadi, songon i pe ito, anak todi. Lembur ini, Bos, tengok lagi. Jadi, dison pasahat hami ulos tu ho ito. Ulos tanggorapu. Anggiat ma tutu tanggo parpanggorapu di joloan ni ari on. Asa songon nidok ni natuatua ma dohonon, balintang ma pagabe. Lembur, Bos, lembur. Apa pesta, pesta perkawinan, Bos? Pesta pernikahan. Di hamuna bere nami marga Sihombing dohot bere nami marga Siregar. Kasih semangat dulu, Bos. Kasih semangat dulu, Bos. Kasih semangat, Bos. Jadi di hari ke depan, toh, tapi ikut perjuangan ma, bahwa sama na hot di jo, mulai dari sekarang, coba pikiranmu, marhula-hula, perkawinan. Songon i do, toh, iya. Ingkon halasanmu nama ke depan, nama ke depan. Unang be buaton angka halaon na lewat i, di pihak i. Jala berengon nami di joloan on, molo diulahon ho angka hata bolon angka na tuatua i, dohot hata ni Tuhanta. Jadi didok hami saluhutna hulahula on, laho pasahathon ulos na ganjang sibahen rambu, parhitean na marpangidoan do tu angka Debata. Banyak yang like, like dulu, Bos, subscribe, Bos. Ima di na mambentuk rumah tangga na baru hamu, jolo Tuhanta angka pangidoanta saluhutna, rumah tangga sipaihuthon hamu tu joloan on. Masituba anak, masituba boru, asa adong pasahathon hami angka na tuatua i. Ima do hata muna, pahompu baoa dohot pahompu boruboru. Jadi songon i do di hamuna bere nami marga Purba. Ama Jospan, dison jo bere dohot ama ni Arjuna dohot boru Hombing. Dison hami hulahulam jongjong sude, ndang na pola mangigil sipatupahon. Jala binereng angka pangalaho na saleleng on, bagak do hita na marsahuta, na marboru, na marhulahula boru. Jala anggo taulahon, molo nang pe ulaon na songon on, sai olo do ro pargellengon mandapothon hulahulana. Alai on ndang na pola mangigil. Alai holan marnatampak hita songon on, boi di naung simpul sian hami hulahulam si Ite annon dohot Manalu, boi hubereng hami hamuna marnarinding, jala tama hasahatan ni pasupasu tu ianakhonta on. Ima sidohononku tu hamu lae, ama Jospan dohot ama ni Arjuna dohot boru Hombing. Jadi molo tapasupasu annon, annon ma pasahat hamu marga Siti ate. Jadi hatahon hata jambar. Hah? Apa? Mauliate ma di punguan Las ni Roha. Parjolo sahali di hamuna marga Purba. Mansai las roha di partingkian on. Sahat dijou hamu parmulaanmu, ima si Ammarulung Manggaol. Las mardomu tusi, ala on do nunga antong sian huta. Parmulaan Ammarulung Manggaol Simamora on. Ro do hami nunga hulahulam. Jala ro do nunga STM dongan sahuta. Molo pe tung songon i, ulos na huboan hami, rombongan ni hulahulam, dohot ulos na pinatupa ni STM dongan sahuta, dohot boras parbue pir. Masibotoan do hita disi. Songon i ma dohonon nami tu hamu hasuhuton marga Purba. Mangihut tusi ma di pahompu niba. Hami ro nunga dison ompungmu. Songon dia pe angka ulos na huboan hami, parhitean nami ma mangihut tu Amanta Debata. Mangkirap muse na dao, manjou sian na jonok. Tu tingki-tingki na mangihut. Asa dipatua hata di hamu. Didok na matua, tubuan anak tubuan singkoru, tubuan anak tubuan boru, paongi Amanta Debata tu tingki-tingki na mangihut. Na paduahon, pinantikhonku tu tabian, manang tu dia mangalangka, tongtong ma dipatudu Tuhanta ragam ni parsaulian. Emma tutu. Sahat solu, sahat tu bontean, nunga singkop dipatupa bapa dohot oma adatmu. Leleng ma hamu mangolu, jala luhut ma hamu na gabean. Emma tutu. Hata on hata tambahan dope. Ndang be. Ise ma mangido gondang ni on? Hamu ma musik na hombar tusi, na gereng-gereng i asa malunta. Gabe, Amang, gabe. Harian ma Jesus di ngolunta. Hangoluan manang hatana i. Taulahon ma lomo ni roha. Tapadaon ma ganti roha i. Molo Jesus dominan di rohanta, di ngolunta, talas di roha. Harameon ngolu ni pardagingkon, di Tuhanta rade do i sude. Palas ni roha, Tuhan i. Debata sigomgom parluhutan i. So marsadi tahe holong ni Tuhan i, di sude na tinompana i. Holan pop. Na porsea di hata ni Tuhanta, disarihon Tuhanta do tongtong. Marlas roha, mardongan olopolop, pasangaphon goar ni Tuhan i. Palas ni roha do Tuhan i. Debata sigomgom parluhutan i. So marsadi tahe holong ni Tuhan i, di sude na tinompana i. Na porsea di hata ni Tuhanta, disarihon Tuhanta do tongtong. Marlas roha, mardongan olopolop, pasangaphon goar ni Tuhan i. Nah, jadi songon i ma. Alai molo tung adong dope angka na marholong ni roha angka amang, rade do hami. Jadi nga here-here singkop pe angka raja ni amangboru. Songon i ma jo na boi tarpatupa hami tu hamuna angka raja ni amangboru nami. Ba las ma roha ni badanmuna, las ma nang roha ni tondimu. Nuaeng pe hupasahat ma tu hamu angka raja ni amangboru. Gabe jala horas raja ni amangboru. Molo dung singkop sude sian uluran ni raja i, mangulu ma jo satongkin tulang paima ro gora-gora nami. Asa hupasahat hami tongtong di angka tulang nami, ulu nami. Alai ala ni angka situasi do na mambaen angka tulang, molo songon on pe nuaeng masibuat inganna be hita, abaen tulang. Udah ya, Bos. Nanti malam lagi kita lanjut ya, Bos. Nanti malam ya. Nanti malam kita lanjut ya, Bos. Lobet, baterai lobet. Mauliate ma jala horas. Songon i ma di hamu sude.